Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн 21-мӗш сессийӗ иртрӗ. Унта 16 ыйту пӑхса тухрӗҫ. Вӗсенчен 10-шӗ саккун проекчӗсем. Депутатсен умӗнчи тӗп ыйту 2023-мӗш ҫулшӑн тата планри 2024-2025 ҫулсенчи хыснана улшӑнусем кӗртесси. Халӑх шаннӑ депутатсем хыснана улшӑнусем кӗртессине ырларӗҫ. Налук пухассипе чӑрмав пулман. Тупӑш 7 миллиард тенкӗ ҫурӑ пысӑкланнӑ. Тӑкаксем 8 миллиард ытла ӗнтӗ эпир йышӑнтӑмӑр. Чӑнах та ку питӗ кирлӗ йышӑнусем. Ҫак укҫасем ӗнтӗ валтан социальная сферӑна каяҫҫӗ. Эпир ӗнтӗ вӗренӳ отрасльне, здравоохраненине тата та укҫасем хушса паратпӑр. Хушма укҫан пӗр пайӗ бюджет учрежденийӗсенче вӑй хуракансен ӗҫ укҫине ӳстерме кайӗ. Ҫавӑн пекех сывлӑх сыхлавӗ, вӗрентӳ, культура, спорт ҫурчӗсенче пурлӑх никӗсне ҫирӗплетнӗ ҫӗре нухрат ярӗҫ. Ҫул-йӗр фончӗ те пысӑкланӗ. Ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсене патшалӑх пулӑшӑвӗ ытларах лекӗ. Ларура ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансене ҫӑмӑллӑхсемпе тивӗҫтерессине те пӑхса тухрӗҫ. Эпир пурте халӑх хамӑр участник СВОсене сӑмахран пулӑшса пырсан, а вӗсем ҫапах та вӑрҫӑра, эпир тылра тейӗпӗр. Ведь 45-мӗш ҫулта, 41-мӗш, 45-мӗш ҫулта Отечественнӑй войнара эпир мӗншӗн ҫӗнтерсе, мӗншӗн тесен тыл вӑл мӗне фронта яланах питӗ поддержаться пынӑ. Паянхи кун тӑрӑш ҫавӑн пекех пулмалла. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансене малашне транспорт налукне тӳлеттермӗҫ. Ҫӑмӑл автомобилӗн двигатель хӑвачӗ 150 лаша вӑйӗччен пулсан ҫӗршыва хӳтӗлекенсем енчӗке ҫӳхетмӗҫ. Лару вӗҫленсен ҫичӗ депутата тав ҫырӑвӗ парса хавхалантарчӗҫ. 58-мӗш армин ҫар ертӳҫисем Чӑваш Енри халӑх шаннӑ депутатсем саккунсем йышӑннӑ ҫӗрте ҫеҫ мар, Луганск тата Донецк халӑх республикисенче ырӑ ӗҫсем тунӑ ҫӗрте те хутшӑннине палӑртаҫҫӗ. Алина Сусметова, Татьяна Молокова, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.